أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Wa sunkason tanpillen do sikkon ŋa, yawmal arbiya, araban kota, nange musine ŋa 1442. Yalli sugandi komen peregoyen ŋa nangiri Makka nalli Madina. Sinen xaso kabu, yalli sun xaso ŋa nange mo dunangumu ku jate ŋa. Sine 2021. Xasu karagandi o wa ke mani me ya karago. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدنا علما وفهما وأن يلحقنا بعباده الصالحين. نعم. سورة ياسين. تفسير سورة ياسين. Yasini, awa gelli soro ŋa ximanu ngi da xo, ximan ga Qur'ana kutten cu da, Qur'ana suni Allah subhanahu wa ta'ala dale ɲayi, a suwan bana, lakin ni fasangunta xo xerexeren to ŋa soro ɲogonu dangani ulamanu ngi bangandini. Awa gelli ke ŋa ŋa ɲini nati qalbul Qur'an. Nanti Qur'ana a sondome. Fasangunta xo mpo gabe ŋa da, Qur'ana muman suwa sehene tawhidi ɲa kamma. Anta sura ɲini kebe ganta sehene tawhidin kamma. Xa soro yogonu na xerexere ti qissanu ɲogonoyi, soro yogonu na xerexere ti kitu ɲogonoyi, kunta kitene soron tanan kuttendi. Fasangunta xo do fayida be ga do kun qissanu do kun kitu do kun ŋayanoyi, kun ga kitene sora be di, i na kun fayida nun saxu ken sora kamma. Na. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hurufunu 19, kalimanu naxati, Qur'ana kame ke do soro ku 14, i wa gilli kundu wa, i su giri kundu wa, fare mi ray de. Sahabanun xa mi ray de, ku benu ga ra Qur'ana sahayandi ray ba, la, Qur'ana yanqa kundu wa. La anna Sayyidina Jibril aminul wahyi. An da yanqa kata faren ŋa alayhima salatu wassalam, a do aye ŋa na ri tabe, a do bismillahir rahmanir rahim ɲaga joppe tasu kenni sora ɲeme. Bon, a do ayanun duru ɲagari bismillahir rahmanir rahim intidi, annabi ɲimme ŋotini xadagi kahu ke sora fulane, ke xibari hinkonintenga, ke dingira be ke sora fulane de xadaga ku ayanu warano. Yo. Kembere sora ɲimmen cutaxu kunduwa. 114. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga da annabi ɲimmen fatindi kotan be, janka Qur'ana ɲamantendi keɲa. Keɲa le sora maɲi ga ɲeme de. Nanti ke sora ɲeme, on daga ke sora bane la. I na kunduwa, faren ŋa na daga ke aya wara dono. Tayibu, i na daga warano. Faren ga fati kota be a ɲeme. Ga da soro be joppante ɲi no kumbe, jaxa ga ɲi ga xempe ke be yi ho be ga ne ayanu sikki, segene kammundi. Voilà, ke ɲamantendi keɲa. Na. Yasin. Awa galli huruful muqatta'a, hurufunu hilli, yayi ke do sinu yere, Allah di do yere mani da. Na suratu Yasin xerexere, wari ke ɲa nda saxundi sora ke. Yayi ni qamariya ŋa, sinu ni shamsiya ŋa. Na harfi bane wutu qamariyan di, na harfi bane wutu shamsiyan di. Ni tokki na li wara sora ke mengare. Ke sababu ni mani, Allah da ke ɲa do maniya. Ke to kun jagane kata Allah subhanahu wa ta'ala. Na. والقرآن الحكيم. Ayni Allah subhanahu wa ta'ala kuna yere wawu ke wawul qasim. Wal Qur'ani, ado Qur'ana ke a wure di ti kuna ti Qur'ana. Qur'ana ke be al Hakim. A kitiranta ɲamanta gemuntinte nangire Allah bange. Subhanahu wa ta'ala. إنك لمن المرسلين. Anke Muhammadu, an na gelli xey faru ɲa yi de. Yo, innaka, anke Muhammad, minal mursalin. An na gelli xey faru ɲa yi, xey faru nun ko xisa nun konanda. I xibaren puga be konanda, ya Rasulallah. Toɲangunde be ga di kita. I ga di na kari, i ga di toro, i ga di gemundi moxon be. Rasulu. Honga ben xisan ko nan dangani ya de. Kembere madama an xa gani xey fare ɲa. Hombe nu ga da xey fari samanton kita gelli loxoye. Gelli toɲangunde. I ga sabari moxo be. I ga di fara naxundi, annabi ɲimmaxun dangindi moxo kebe kamma. Anke annabi an xa na gelli xey fare ɲa de. Madama an ga gelli xey fare ɲa, an na ɲa sabarana, An xa na an fara na xun kini, ho ho ga da an kita noxon di, an na yaxe fara samanton. Na Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi ɲemmen da, an na gelli xeyfaru ɲa yi. Xeyfarun timma do ɲaana ŋa, an ka hini faru ɲa ma ɲa min jumlatil mursalin. Na. على صراط مستقيم. An ŋo kille kamma, ala siratin, kille kamma mustaqimin, kille ke be tilinŋonte ŋa ni, yani Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Fare ɲaana, sikkanta ken di. An ɲimme maxa sikkanta laga. Hoy nanti toora ŋa na human kamma, walli ga da na kari moxo be, i ga da moxonu kubinu tengen da ŋa, seedo katu da nta nda, xo an nan cikka xoy fare heta ŋa la, xey fare ɲaana ŋa. An ka hini faru ɲa yi. Aha, maxa simma an ŋo sankunta xo xa kamma de, woyri do ke ɲa ntegene yi. Bidiyan gume ɲa ni. Da ken ko annabi hila do koy. Hari bidiya gumun xa na ti, annabi ɲimmun da bidiya gume. I da ke hi toxoro annabiya. Hari hilla kappanun xa na ti annabi dangani. Ti ya do dina be gari sankunta dina ɲa ni. An do dina be gari kafirin dina ɲa ni. I ɲi ko a kono annabi dangani koy. Allah subhanahu wa ta'ala ti ayi de, kun maxa an trompa de, innaka. An ke Muhammadu, an na gelli xey faru ɲa, ala siratin. An ɲimme na killi telenŋonte ɲa kamma, an na i na killi telenŋonte a koyi soro ŋa. An kan danten ko kille ke be kamma, ke ɲa toxo ni as-siratul mustaqim. Duwanŋen do Alla ɲaage in cu yimme yi di, a do salle, do batiya suni mani, ken killi telenŋonte wo na ŋari. Ihdina siratal mustaqim. Alla wara killi telenŋonte kamma, wara ŋara ken killi telenŋonte hututa, an ŋa aljanna hutu. Alla da dan xana xunde ɲa yere, annabi, an na killi telenŋonte ɲa kamma de, fara samantun cu ga dangi do kille ke be. An xa yimme na ke ɲa kamma, an na i na soron xiri katta ye. Na. تنزيل العزيز الرحيم. Tanzila li azizi, tunkarani indana ke. Tunka ke be lahul izza, sembe na ya da, lahul quwa, sembe na ya da, a ni rani indana xorenŋa, arrahim, hinne i logonten tunka. A hinne, arrahim ismul bala. Alla ke be hinne inda su logo, asi hontano nanti Alla hinnantaxu ma kiɲaŋa la, tage hontu a hinnantaxun kiɲa soyi. Xa hinne ɲimme ho xerexerente be go kallen palle sa, be su ta xenta kendi de. Yo, janga dun ko ŋo komene kenŋa. Kenda i ga tana da hinne xerexerenten tonka. Arrahman, hinne logonte. Kebiri tafsiru ɲo tandangani duna do laxara su ne mandana. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Qur'ana ke ni yanqa hoyi, nangiri Allah yi, Allah ke be gani Al-Aziz. Ke be su daga su dangani, ni ndanan xore. Allah ke be gani Ar-Rahim, hinna xerexerente tunka ɲani. A hinnante ni buru, komen ŋa kutana ni sago ɲa, nalla xosen dabari. Ke su kammantine man kutana. Na. لتنذر قوما. Kudo sorona gonge, lamu li ta'lil. ما أنذر آباؤهم. Kubenu habanu gama gonge ke, لتنذر قوما. Kudo anke Muhammadu na soro gongo. Lam li ta'lil. Qur'ana ɲam a gari ti yimme benu, a gari ti hinu benu, Allah da suko Qur'ana di, a gama o ko, sere ŋa na Qur'ana ɲa ke ŋa bane, ŋo ɲa na Allah kutana xore. Qur'ana li meɲani, kudo an na gongonde ɲa tay soro kubenu, gongondana Mariya nan xaso. لتنذر قوما, kudo an na soro gongo fare Mariya nan xaso, annabi ɲimme Mariya nan xaso. Kitabe Mariya xiya, na wutu gelle annabi Allah Ismail, alayhi salam. Na Allah waranke Muhammadu, ku warabunu, fare masamiya, Makkanko ko woni. ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Kubenu fabanu gama gonge. I fabanu di kisibanu. Annabi ɲimme do fare Mariya. فهم غافلون. I munguntenni de. Soninko na ti i kiringuntenni. I kiringuntenni bakka i haqilen buguntenŋa i tage yimmendi. Allah ga di tagati haju bay ni riti duna di yimme be xanne maxa i mungayi de. Yo, wari ghaflu, a do nisiyanu inta kille. Ho be ya an ŋa tu, an paju ŋa yi xa, an ŋa mulla me, an ŋa mungunay. An ɲinne ho ɲaana ma, an ŋa kusana to kusa kana mungay. An kille ŋa na wari ken di ta, walla sere ŋa ra cimandi ken ŋa ta, an na wutuwa. Yo. O ga tage yimme be xanne maxa, an xawa ke ay. O ga tage yimme be xanne maxa, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. O tage batiye ɲa xanne maxa, o ga na ri duna di yere, munguye ŋu ɲaana. Farundo annabi ɲimmu lini a no gongo, no simmandi, no haqqere ɲankando tage yimmendi. Annabi ɲimmundo faru ŋa na hamarini. Bira ŋa na lato, seytane na golliti xonnaxundo hasidaxunŋa. A na dinan cankindi, a na fitana wutu na kini adamarenmun ŋa. Hadamarenmun na daga da batte, wa simmani xanani, a na ɲi xonne ɲani. Alla na sage annabi ɲimmu letini. I na ri, hadamaren mun cimmandi daima. A ti ku soro, alli na ku soro gongoli, Qur'ana yimme ɲeni, لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم. An na soro gongo ti Qur'ana ke, ku benu fabanu samanto ndi kisima samanto. I ma gonge, annabi ɲimme mariya, kitabe mariya, i mungunten ni, i haqiren mungunten ni, i tage i menga. I tage i men xadi dina ɲa, na li dina fatanpanci dangani xoni. Na. لقد حق القول على أكثرهم. A ti sehe ŋa jabi ho gaben kamma de, kance he, sankunta xunce he. Kamane ŋa da ti لأملأن جهنم. Ke wa jabi ho gaben ŋa de. على أكثرهم. I ho gabe gabe. Sehe digamen ŋa jabi kamma. Digamen ŋa jabi ho gabe ya, seytane wo sangana ti kunŋa, ni barandi, ni haqilen bonondi, ni sondomun bonondi. Inta dungene tonŋuyi, inta dungene Alla xalle, inta dungene faren xalle. فهم لا يؤمنون. Kunta tonŋondini o, Allah subhanahu wa ta'ala ti, kun xa ganta tonŋondini. Jahannaba loyen ce he ŋa jabi, inte ŋa ho gabe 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 n kamma. Kunta tonŋundini, an ga da tonŋun bere kunŋa moxo ndambe sudi. Seran kelli hado suda gari. I menu kiti soxonten go sere suyi. An ga da tonŋu ke a go bane, andi hay hatere no ɲate. Fa indi tanni annabi ɲimmun da su boxe kunduwa. Annabi ɲimmu Alla ga diri ti annabi ɲimmun do xeyfaru i ga bange no xusu. An na ɲini a gelli gelli ga bange, i do sere benu kahunte ŋa ni bireyendi. Andi ga da meɲi o, andi ga jota kudo sigi da mayo, an ŋi kamma o, an ŋi wure o. Be su ni tunu jikku siri gumeya. Be su ni tunu dunteŋe ya, be su ni tunu tonŋunte ya. I jikku ŋa linŋo na suda, i do sere su ga birene me kamma. Na wutu i ga na bange, o do Alla billi xeyi i ga Alla mpi kodo. I do hadaman kitten na me kitten di a koyi. Be su kilen ŋi kamma, i jikki saxunten ŋi kamma. Ti tonŋuntaxundi, dunteŋaxundi, jikku siri gumaxunŋa. Ke an cigi ga ti annabi ɲimme ke da Salih, Yamanin konta da maniya. An ken de كنت فينا مرجوا. An to ŋini. An xa ke o jikken xa ke ɲa. An ɲoda jikkinta noxoy مرجوا. An ken xa ke ɲodi jikkinta noxoy lemunu be no kilen ŋi kamma. Nanti warni ɲa xumbane sere ɲana manuyi. An ke hali an jikka hini kuɲi. Xa n ga da lampi mbaga la xendi bane an baka kundi. Ida annabi ɲimmen cuwani ke. O annabi ɲimmun bane ba la. Ho ga tonŋundi talla na annabi ɲimmun kille ŋutu kunduwa. An ɲa ga ɲa tuwana, an ga da dina ŋutu, an ga da tawhidi ŋutu ta. كنت مرجوا في أهلك. An ɲi sere jikkintey, an daga moxon do an ŋale hala, xabula an do Alla mpi billa ga bangene. An do Alla mpi ga bange kota so andi hate. Xa bo xini alle, ho ga nta Alla himmunda. Eywa, an ni kunda gajallemma, an ni da xonne, an ni an do sere benu ga boxe. Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi ɲimmen da xeyfare ɲana. Naam, إنك لمن المرسلين. An na killi telengonten xa kamma, ken ci kamma xa toxo sere. Eywa, Qur'ana ri men xane, an nan gongondi ta ya sere maxa ti wa barasi ro nan kane. Ke gelli Allah subhanahu wa ta'ala ga ta da فاصدع بما تؤمر. Ɲamaru ngo kinna ŋa ti ho ho ya boxo. Ɲamaru ndabari Qur'an kamma ho ho maxa sigan kane. Wori an do kebe gari keɲeni o faruncu da yalli. Ayni kille be ga seren kiɲana arjanna, siratul mustaqim. Ewa ɲamaru ɲimme xa kininten na ŋa li an na soron gongowa. Konu gongene. An ga golli bure do jikku bure do bire moxo bire be kamma. Alla ga ma dunŋayi, a ga nta monda. An ke lagaru sirun tadi. Il faut na gaxen kata ŋa nan gongo. Tubi an na ke wara Alla nta monda. Farulli me ɲani ke. Qur'ana yanqa i me ɲani ke. Haramar mo ko hinni semben ko ini. Lenki lenki. Ini semben ko ini a fo daru gan ko ngadi semben ko i moxo be. Sendo katuda ngida no kusu i diga i medi se ga mugini dina konne ga no a ga nta Alla mpi munda. I dina limite ɲara ga diga munga. Na hakallay. Tunka ɲugo xoro i jamanun di kunna kutuba ɲimme a sahana. I meno ani kutuba préparé ne. Imamu na maxa dangi kendi. A diga men na maxa dangi kuse hodi. Na kutuba mun bane sa, na sanqasi ho na ken kutuba xara. I kulli ŋo, i ga, i sommunga ayu benu di ken kutuba nta kiɲene kuma. I daga killu bonontondo, i garanta ŋalla kuto, wunga hadisunu benu di, tuwaxun killu benu di, kuntarono kun kutubanu di. Haramare men moxo ɲi hay. Qur'ana xa mari kenda, ariya لتنذر قوما, an na soro gongo, ما أنذر آباؤهم. Kubenu fabe ma gonge nan xaso. I mungunteni de, i haqire kirinteni baka silamaxu. Inta tu dina ngani kebe. Na. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Sehen ŋa jabi ho gaben kamma koy. I kun ŋa inta tongondini. An ga da Qur'ana ko kun kamma moxo su di. Xa wure heti maxa koni. La an na kono a hujja na sigi kamma. A kiɲa ŋa an da mugu wa fami an bara. Hujja sigan kamma. Wajibi ngongiya, wajibi tablighi na ɲa, bayanu na ɲa. Jahannaba lo inga wajibi ko beni, ko ta tongondini. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. Allah subhanahu wa ta'ala ti o ɲaŋondi kun xannundi aghlala, xarunu. Sitindi moxo be ga ni xaru, suni kan xanne di. Ghullu ke ɲa ni xaru. O da sitindi moxo bure. Ken sitindi moxo ɲa ɲaŋi ya jahannaba di de. فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Xaru ke moxo koninte ɲogo a hayke. Ken sitindi moxo, a wa katti i xannun ŋa, na xarsi i nkollon ŋa, i kittundi tanu, na su sitindi dogga me yi, فهم مقمحون. I munguruginto. I munguruginto. Alla nta ŋure hayini, Alla nta kara hayini, Alla nta balle hayini. Allah subhanahu wa ta'ala na ke ɲa kono. Jahannaba dunke. Alla ga na kita wa sitini, sitindi moxo yi. لا يوثق وثاقه أحد. Alla ga ni tunka be a hinnene, hinnana xoore ɲa ni xa. Maxa kara na ɲi hilla kappe kamma de. Maxa kara na ɲi jahannaba ro gollen kamma de. Alla hinnantaxu, Ghafuru Rahimu, ken ga na marasa. Lutufullahi wa hulumillahi. Alla moxo moxontaxundano xa xu ga na marasa, an ga sago Alla kutana. A ti i ga na an kita jahannaba, i wa an sitini siti moxo yi. I nda an xonnen kina ŋa duna di, Alla nta sitini kundu. لا يوثق وثاقه أحد. لا يعذب عذابه أحد. Ko jahannaba lemme ɲangan xatana moxo be. Hari an ke do sere be hammingo gilli nan caxu mangan kiten xiɲi a xanne maxa. I nda kina ŋa duna de yere, Alla nta ken debarini. Naam. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala do kanu di do i de. Sere maxa sa ko Alla soxini koyi. وجعلنا من بين أيديهم سدا. Ken bire i ɲaŋondi kun xannundi xarun ŋa sitindi moxo bure ni dogga ni kocca. O ɲaŋondi kun kamannu kane, من بين أيديهم, i kane, kudi kunna tonŋu ŋari, na dina ŋari, na wutu nan saxay, سدا, texa do, sadda, an ga da boten texe, na dangiran texe. Hombe ga ɲi dangini no, adamaren ɲa kille ga ni, ji ɲa dangira ga ni, fo be dangi kille ga ni no, xombe an ga da texe. Da adamaren men xa famiyen go dangini ti noxo be na lampa xelendi, na lancondomendi. Jahannaba dunken dan no ŋa Alla da feremeya. A toro ŋa digame ke buku de. Qur'ana ayen so a buku. Ay mera wa xarana. A na xara, na ɲa xara ŋunda na ɲimme. Xa jahannaba dunke ɲa na famiyen daro na sondomendi. Ga dangini ti noxo be na lo sondomen do haqqire nda ga, a ga ro kendi ta na mutuwa nan caxay. Yani ulama anun ti sondomen, sondombure dun konu raganta Alla xalle ŋutu moxo be a ga gulla na hicca. Ke ŋa xo lenka. Lenko ŋa texe bane mani ndaron. Ay. Lenko ŋa texe, o da a ga ŋuɲini, mani surantaron. Eywa, ke be ga sondome be ŋuɲinte ŋa ni a kawande ŋa na hana, ke ŋa xo mexe sake. A go me giriti bangi su a wara gana, a wara ni na malay. Ho horanta hutu do bakkayi, ay me xanta gullan na hicca bakkayi. Allah subhanahu wa ta'ala ti o ɲaŋondi من بين أيديهم, i jomme naxa, yani kane banŋe سدا, o da texade lay. I halle banŋen xa, o da texade lay. Yani, ومن خلفهم سدا. A wa gelli halle banŋen xa i texado, سدا a do suda, warisi wa xaranŋa suda. قراءتان صحيحتان. فأغشيناهم. O di xufari, o di haqqilun xufari, ni sondomun xufari. فهم لا يبصرون. I ko ŋa inta ŋarini, i yaxun xufarinten ni. An ga da horo yaxen kane bane, ke be ga barta ro ke halle yaxen lanta xa ke ŋalla. Sondo ntorun pinki, sondo ɲaxon pinki, sondomen ga ho ŋalla ti karabe. A ga ho mukku ti karabe, na hago kitte ti kara su sondomen ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala to da kencu a texe. Mbire, i ku ŋa, i nta ŋarini koyi, i nta tonŋu ŋalla. Tawhidin ke an ga da beriya moxo moxo. Ke ɲa na ga na ko i kammunde an na, a na ti, o di ɲa an teli sanun xa yi de. O di ɲa an teli sanu ɲa yi, u na ɲa haqqire ŋa ya, dunan pinke an da ɲome yi da daga. O de ke ɲa na ulama nun kuma dunŋe haqqilan xota xo. An ga to ku nanti kari a xara a haqqiren xoten ni. Ke ɲa halle ya da do xoto xaranŋen di de, xa haqqile ke a xoten ni. I ku tuwano ɲogodu ri i ma dunŋe ke ŋa. I ti hadamaren men go hammi ti hisu yi. Awa ke ŋutu. Naam. Alla ga man sondomen texe. Haqqiren sura wa wutu. Bi dalil. A dalili bucine ɲa ni. Ke be xasu ga geme xa daga me kamma xaralemaxu ŋa, madarisinu ŋa, xa daga xarallanu ŋa, a ga konto ho tunu, maxa ku ɲimme su ga seda da, nan ta do do xotonten ni, me a haqqire ɲa xoten ni. Men ti ho be ga linŋa da ba kentu. Aba ke tunu, an ŋa sine xasu 12 ɲaana, an ga seren xaranŋundini Al Fatiha na Qur'an tunu. A xa jungana kiɲe hijabu be, kun xotti gilimi galamanta ɲungunto. A bito hilli sikki a wira gana. Parce que a haju ɲaniya. A haju nan kiɲe kahirin xotti gulumu galamanta kuyi. A haju ɲaga kiɲana daga taxu ini kodada. A wasu tigitini karama. Yo, an pa junganta hobe ita, an ta ken tunu harangana ŋomo maɲadi. Da Allah subhanahu wa ta'ala to o di kane texe, ni halle texe. I kundo limanu naxa, la bara su ɲanay. Limanu ta kiɲini sondomen ŋa. وسواء عليهم. Allah subhanahu wa ta'ala ta su ɲeronten ni kamma. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. An di gongo, an mi gongo. I nta tongondini. Wara Allah ga da ke maxa kuto be ko kundu sasa. Kamane ɲa ga dan ferme. Nan sondomen texe, nan kane texe, nan palle texe. Tamma ɲantaxu ŋa, ken ɲa ga sabata an kamma nan giri Allah banŋe. Gongonde toxo sono ken ŋa. Naam. Sawa'un alayhim, a ɲoronten ni kamma an di gongo, an mi gongo, an na sere ɲamu ko, i gana jahannaba xibaren ko, golli buru ɲangen tugaden ko, ni mu ko, an ta do jahannama i ba sere banen tano. Ke kaba ŋa jahannama tu. Ken ta togondini yo. A ga do jahannama i sere bane, an ta sere bane kane. An ga na laxaran pinko, yogo tinanda ta an ta sere bane kane. Ken ma tu de, ken ma tu. A sondomen ma hari bane famu. Allah subhanahu wa ta'ala ti kun kamanu ta tongondini abada. إنما تنذر من تبع الذكر. Sere yan gongene تبع الذكر. Sere be ga tukke do kawanden ŋa. Na ɲa do Qur'ana batten ŋa. Sere be ga Qur'ana sufini. Aha. Ke yanda koyi, Allah ga ni maxankuton ko nanti, a wa gelli na hexinun do kuba burum maxankuton ŋa, i nta wajinde mulla. I nta xaranŋe mulla. Dinan digamen ke an da ken kota, an da yimbe ɲa ro sokken ŋa. Wa, an ga da tagumanco bure hay. Silami be ya an ta wajinde mulla. Silami xa nta kawande mulla. An ta dinan masala mulla. Voilà. Allah subhanahu wa ta'ala da koyoyi kenni soro ani kunŋa a wara rantaro ni sondomen. Xayi be ga Qur'ana sufini, an ga wajunde ɲa batte londini, an ga do xaranŋe do xarallanu ɲayi, an ga do wajunde do wajindano ɲa batte. Allah hinga koni noxu be an na do kuɲe. A ken gongene ya de. إنما تنذر من تبع الذكر. قرآن الذكر. قرآن ذكر. Qur'ana ni zikiru ɲa. Sere be ga do Qur'ana a batten ŋa. An ɲimme ga tukka yi, an go an ga sa, an go xarana. An go an ga sa xarallanu, an go terinkana. An go ɲa da xaranŋanon da tuwanon batte. A diga bun an gi buku. An na ho kitta koy. An na ho tubane ya. Haraka ɲana kota yogo, xaridi digame yogo ay, aye yogo ay. Kenna na an na wutu nan, kenna sababu an na ro dinan di mangan karan na to akam. Allah subhanahu wa ta'ala ti, soro ɲangongene na hiburu ɲange ŋara. Humbenu go Qur'ana terinkana de. تبعوا الذكر. Kubenu ga bati do Qur'ana kawanden ŋa. Na. وخشي الرحمن بالغيب. A na ɲi kun kamanu وخشي, kun kanu Allah ya de, وخشي الرحمن, a kaman kanu tunka nema logonte ke بالغيب ti hokken ŋa. An bane ga no xumbe. Sere yaxen tanga an do sere fe, an do sere kafunte he. A ga simene nanti Allah yaxen ŋa ya. Allah be ga di kaba ke ya ga da ke golle haramu, a ga da ke ɲa moxo haramu. I hay ke ŋa Allah joɲedi. A na xusa hiburen toxono. A na hi kabanten toxono. A na hi haramunten toxono, fo an ga da ke ŋa ra Allah komo gaben xisandi, hadisunun di, Qur'ana tafsirunun di. Komo gabe, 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 i na ri ma Allah kuteyen ŋa, xina toxono. Walla kapalle manna simmandi ta, Allah dun ke ɲaana na toxono ŋa di. Qur'ana na ku ɲaana hana. An da Qur'ana xara ku kabata dina. بمغفرة وأجر كريم. Allahu akbar. An toro ŋa Allah di. O na o ɲa do tuwaxun batte. O na ɲa do kawandun batte. O na ɲa do Qur'ana batte. Sere su ga Qur'ana terinkana, a ga an torondi a wa na hana. Humbe ga nta terinkana, walla nta terinkande mulla. A wara Allah ko kun kamano ɲi dunadi, لا يستطيعون السمع. Tama ɲi kun maxa na Allah hin terinka. Nan to kango Allah hin terinkana, ho warnon condo menda, warnon pakalenda, wa na hana. Allah subhanahu wa ta'ala ti kuɲa na ho sirno kuɲa yi. Kuɲa do Allah kuto do golli buru benu ga na kiɲa Allah yi, a ga kafarni di. بشرهم. Kun kamanu ɲaxalindi. وبشرهم بمغفرة وأجر كريم. Hinu hilla Allah di lahidu ŋutu, kebe ganta lahidu soxini. Kun kamanu ɲaxalindi ti yampaye ŋa, i ke Allah wa yampana kun maxa, i do junubunu benu da Allah kuto benu dari. I ni xafari dangani, i na tuga do xoren kini, a tuga do sire, ke ŋa na aljanna. إنا نحن نحيي الموتى. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ke Allah i ya na kara hurun ŋollini. إنا نحن نحيي, keni li a na digamana ke xima wurgintaxu ɲa koyini. للتشريف للمتكلم. Digamana ke xima wurgintaxu. إنا oku, نحن oku, الضمائر 12. Dameren su ni 12 ay. خمسة للمخاطب، وخمسة للغائب، واثنان للمتكلم. Allah ga di suwari tiyere, ken dingiran gaben xani. إنا نحن، إنا نحن، إني an bane إني. أنا مفرد، jama ŋa na ɲi نحن. Allah di suri tiyere. Ti i ke Allahu subhanahu wa ta'ala. نحيي الموتى. Allah bane yani a illa ritini filu ke gadi. Tusuru na ɲa jabunga. Keni digamana ke ximan xoro enda ke ɲa Allah do koni. A to yana huru ŋullini koy. Allah bane na hure ŋullini. Huru wullana nga xaba duna di. Xara moxonu lawai. Xamunonu lawai. Xaba da gumo lawai ba. Manken na do i ga kubenu in kollon kuttu an na ɲilli tokkini may. Jinnanu nga sangana tiya. Ay, wullindanantano. Ho horanta hure birandini. Allah nta yonkinte hure birandini. Allah nta itte hure birandini. Jamadu hure Allah nta birandini. Itte be gana kara Allah nta birandini. Sokke be nda kara ka kulla nta birandini. Ili hunce xara nta birandini na kane bagadi. Awa yonkinte gona kara xara nta birandini. Allah bane ni نحيي الموتى. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ke Allah ni tunkabe ho huren cu i ga su birandini. ونكتب ما قدموا وآثارهم. O wa hon cahana قدموا, i ga da kanda. N ga da ho golle su dabari an bire ke noxondi. Xeerin do bone ŋa ni a wasa ene dan batte كراما كاتبين wada xa batte ŋa. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. An go golle su dabarini, an go sehe su kono. Malakiya dun go sahana dan batte. I menu ga da golli suru benu ɲa, a do golli buru benu i ga di dabari. Nde bo, i menu fiɲaŋinto. وآثارهم. A di battu. An ga da sere maxa tarasi bure toxo duna di yere de. Ha, ono du loxotoye ɲa, an na tarasi bure mbuluxa. Barajen do xeeri na ke ɲa di mangan kara, an ga dagana, an na haɲi du kare laxara. Hi bure be ga ɲaana, Allah kuteye be ga ɲaana, gare be ga ɲaana. An du loxotoye ɲa ma ken gare na ware. Ma hedden na sanki, a kongen na ware, a gollen na ware. Xa ɲa ga da hi bure su joppa. Duna wuyin kutte ga na ɲa miliyari sine. Ho ho garini a ga gollini ti ke ŋa an palle, a ma ware. I wi bar i junubu timmanten kitta, golli bure ga di. A me wuga wuttina daga ka hanke maxa. Golli sire ŋa ni, an ga da joppa, naam, bidiya buren pe de, bidiya nun pe de, bidiya cu bure ɲa ni, bidiya cu ni harame ɲa. Wori kuntele bidiya gumu ŋa daga na ro do ke hadisa kay. Ga ti من سن في الإسلام سنة حسنة. A koni to ambala koni golley. Allah subhanahu wa ta'ala, bidiya hari ho buru, ho siri banen ta bidiya. Kulla, Allah farenti kulla, kello no minna. Na. Sere be ga na hi sire joppa ti sunna halle. Honta ɲaana sunna ŋa ga ma dabari ya nan xaso. Annabi sunna ɲaana, o ku maxa yere sunna gabe no maxa yere. Aha. O di xara kitabu ndi ke i wa no. Me i wa ɲaŋini ba. Sere be ga na Allah faren cunna be ɲaŋonden joppa no kumbe, a ɲa ga da ken cunna joppa no. Mais an ke ma sunna ku duna di de. Amma sunna dina, amma joppa dina ni de. Ken ta xili bidiya i de, arrêté sunna. من سن في الإسلام سنة حسنة. Tayyib. Allah mbatte ɲaana, a ma ɲi xa kara, a ma ɲi xa debendi, a ma ɲi xa bisidendi, a ma ɲi xa kanda, a ma ɲi xa bire ɲimme di. Silaminun xa na xay. An na yogo ɲa, a ɲanda silamaxu ɲimme joppa. Debe yogo sallanu ŋa do, silaminu ŋa do, me misidin pi mentana, a ɲanda misidin pi joppa. Noxunu ɲogono hayi di misidu xa sallen ta xerini de. Wori be ga na sallen xiri an kalla, a ɲana miskine ɲayi. Walla debe modunu benu ga da bullullundi sallen ta xilli. A ɲanda ga salle xillen joppano nanti gare ɲani. A ɲanda juman joppano. Digamen na du dina ngollu, annabi gollunda sefo. A sunnatu into ɲani, i ga ma ɲi ɲana noxu be. Ke yani hadise ɲogo riwaya tana da tini mani, من أحيا سنة. Anda wari. I be nda sunna birandi. أميتت. I ɲi ga da ken cunna kare no, silaminu ɲana no, i ga birene, me dina ngolle yogo wano antima. A ɲa, a na dina ndiya me i kunda kari na bagadi. I be ndari na ken birandi no. A do من سن في الإسلام سنة, i su wa ni bane. Faren digamun tu ni bane. An ga ra bono nanti sunna njoppa, ken ni a golle yani dinan di asli ɲaana yi, xa soro yogo no an ti maxa, i ma tuwaxu nti maxa, walla ɲi no a ware, maxandun xotaxu do duna muri killu i da ware. Na fo bure ra batte, ni be ndari na kere nouvelle no, na are koninde a nan tuyi na golle nan sage ɲaana tay. Naam. Ho be ga xo itikafu lenki do wara xara. Hilli kisimanu do xoxono. Babu fil itikafi. An ŋo dangini kitabe, an ŋo nta ke ɲini no. Babu fil itikafi, gella an ga na risala joppa. An da sumen ko nan duguta i na itikafu ɲa tokkinay. An ga na ri hadise ŋa i na sumen ko nan duguta i na itikafu ɲa joppa tokkinay. Tayyib. O ku kun jare, o ma ngari debe ke di a ga ɲaana. Ku benu hara joppa, i da sunna ɲa, ku a ke a toxo ni man sanna sunnatan hasana. Na, sino karabi tumi sasa wa ɲaana yere. Alhamdulillah. Xeerin po xore, ko nu nda joppa. A ga kun paga da Nabi sunna ɲangalindi. Ahyaytumu sunnata nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sanantumu sunnatan hasana. Xa ga da ho be joppa misidun di, xa kuma joppa dinan di de. Mais xa da joppa misidun di. Deben di, debe be ga ma ɲi ɲaana no. Misidun di, misidu be ga ma ɲi ɲaana no. Batiye batano maxa, batano be ke golle ga ma ɲi maxa. Faren di ga muna do ke. Idan, sere be ga na continue a halle, xa kun joppandano xa baraje ŋa xara, sere su ga tokka itikafu ŋa na continue tokkina i kundu laxe ŋuɲi. A su barajen ŋo sayene, i wi barajen kita, a me ŋa wutunu na li ka haxa kun maxa. Gelli an ga da an xalle ɲa ti Allah yi de. Ma ɲa ti toxo mure wari, innamal a'malu binniyat. An na ɲaana ti Allah yi, an na ɲaana ti Allah mbatte ɲa. An na golle ki xa ɲa ɲi moxon di. Golle dambe suwani ke ŋa, an ga na ɲaana Allah mbatte, an na ɲa ti Allah yi. Ida Allah subhanahu wa ta'ala ga ti yere, naktubu ma qaddamu. Hadamaren mun biranta gondi ga golle be ɲaana. O wa sahana, ida. I me ga da haqqe ke be ɲa ke ŋo sayene. I batte, i trasi, an kara halle, an ɲa ga da hisire su joppa, an ɲa ga da hisire su dabari. Naam. Ken bire a baraje ŋa nda, seren pakke su ga ri nan golli tayi, kun xa baraje ŋa nda, ke waruna di. Hillande ya Nabi alayhi salatu wassalam, a da ko nanti Allah killen da an ga da tabate su wutu, atharu. Tabate ne atharu ɲa. Nan gira an kandi na limi side ŋa, an tan cakko ku sahenanda. An tabate su, an ga sikki seye su di. An ga nan tanŋutu tasu, a go sikki seye mpakke su kamma. O da an ga kiɲene miside ŋa, seye mpuncu bane su wa sede nan da qiyaman kota. An ga ra tancakka su wutu, ke ŋuɲo centimètre njate su yi, a su baraje ŋo sahenanda. Miside liyan bane ba, sallen ba, bane, la, daga na xaralla ŋa, o gani fi sabilillah. Ho ho gani Allah mpi ɲa ga da ngirindi nan daga, sumpu sonne an da ngirindi nan daga, jangirantan kuɲinde an da ngirindi nan daga. An ga giriti ho ho ya Allah mbatte ɲa gani baraje ŋo kitta di. An ga ra tanŋuta su wuta di. Ken curono wa atharahum. I battu. Ke ani fare miside sallallahu alaihi wasallama. Yo, sahabanu yogonu yino. I kanun do miside na latu. I kanun do miside na latu. Kayna a harkatu no a nalli. Sallen ti man kana misiden di. Annabi zikirun ti man kana. Misiden karon ŋa kanu yogonu ɲino. I lixiyen ga kiɲeya. Kun kusa giri. I giri kanu kuyi nan daga halle. O ga kento moxo be ka xa ga na lixi xa na bogu. Kun ga bogu, ku soro benu do misiden ga latu buru, i kun kusa ɲa mulla na ɲillerini taxuno, ku do misiden na tinto. Annabi da xibare mugu. A di ga da me wara, a ti Banu Salima, i da mugu nanti xawa mulla na li taxu misiden tinto ni ti yogo. A ti xa kanu ku batten ca hene ya de. Diyarukum tuktabu atharukum. A ti xa fay lato i ke be di. Gelli xa ga na giri maxa galli, a xa tabatun ca hene ya. Xa ga biran pakke be terana, a centimètre n ca hene, an ga da wucce be ɲa di, militi n jate be ɲa di, an ga sigi sen pakke su kamma. Tayyibu. I ta ganda ɲoga yeleme ki misi xoro ɲa kita koy. Xoda mugu na ɲoma giro batten di, toxi batten di. Fota na ɲirini, i go sahaba kebe ga da hadisen ko, a ti ma wari sere su do misiden ga latu na baga. Xa hari kincigan tawaye kiyen ŋo tewo tewo. Mullen ga ɲa moxo ndambe su di. Wuron do kiye an ta man kene. A ti kota yogo kusa hinne i ta dangani ya akhi. An ga na hare xo bono. Law ishtarayta himara. An ga na hare xo bono. Wurumbite ke kende an na sirta hirini. A do kine nguro ŋa na kiɲe seye ke tengani. An na satu hare ke daga na lini misiden di. A ti ya, a ti ken ta ken mulla wo. I ke na mulla i ga terene ni tabatu ku barajen nan cahida, i tan cakanu ku, a di ga sikki sebe. I da ko faren da Allah subhanahu wa ta'ala di, Allah nabi ɲimmen ta dangani, Allah na kencu sahanda. Ndabari. O hari ni misiden di, sere be kangalla, an do misiden gantinta sere be. Aya mpunga ŋa baraje. An ken kan nin ke ka ke halle. An ga tampille tan caka wutu, an billa kijin ke galla kage. O gari misiden di tasu, nan daga. Allah mpi ɲa wori tini, an ga hongoni ŋa ti ke tan cakan pakke. An na mpungi, an da n ke do miside nan tintanga, an ke go dangini ke kanga, an na 50 mètres tara, an na 200 mètres tara katan kanga. An na militinu 10 ɲa kata, sere su do miside ngon tintanga, a do miside nga latanga, a ya nan pini baraji. Wara watan caka gabe ŋutu dina ŋa. Awa wucce ɲana terne, an ke nta ke me ɲana terne. Kari tasu nan daga wa ŋuna ŋa baraji. Wallahi subhanahu wa ta'ala da ke ɲa ko Qur'an, suratu Yasin. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Hada bare men goro tarasi su ɲa Allah bindi ke ŋo sayeniya. An ɲa ga da batte su bagandi Allah hindi, xaranŋendi, tuwaxu muriyendi, an ga da misiden taxa, amma batten toxo dunadi. An ga da xara ladabari, amma batten toxo dunadi. An ga da sadaqatun jariya mugu wo, ilmu yuntafa'u, nta sune atharu ɲa. Ke suna wa atharahum. Xoya an ken xoni an da tarasi yogo toxo dunadi. Hisiri ɲanŋe ɲani ke ŋa baraji kite batte ɲani. Na toxo a batte ke ma buluxin na ɲame lew. Ke an cike fuqahanu ŋa na ri, nanti i be ga na hubu sinde ɲa Allah killendi, nanti nda ku kompo wara lillahi. Mukunu na ŋoyiri maxa lowaye tuga. Ken palasi nta xobene, hara ga na kare na nguru ya nta xobene, nda gagene. Xara wa ho kutuba kani na gaga kudo na kutte cirondi tay. Walla i yogo, a yogo na bogu gelli be ga da siyaro Allah kille. Ho gani mahabusu ɲa fi sabilillah. Anta gagene. Hara ga na xaswa. Kena faqi gume nga tinanda. Iwa wa yubawu farasul hubusi. Yukilab. Sere be ga na si daba hubusi fi sabilillah, si ke jangiro ndambe ndaraga, a ra nta xa sina hangani kebe a ra nta xa kinni. Wati na da turi wullu ngatte. Awa daba nu laga di ga turini. Ke ga na silla ga nta xa ɲana. Sina hagani kebe a nta xa ke ɲana. Kembira daga xana gaga. Xana gaga sintuwano ngo kumpa jungai. A jonko ke amma xana illa rono sidi. Walla kutu kubenu gano xara warono kuncoro gondi honondi. Kenga ɲa hohoy. Madama kudo a kaman tarasi ke maxa sanki i ga tanta gagene. Wara a kaman da tarasi yogo a dabari fi sabilillah. Tarasi ke maxa sanki a maxa buluxe. Na toxo a ma buluxe a baraje ŋa. Donc ken islaminu na me hasana, o nta me hasida ko. Nan kusa ɲa an ke ga na tarasi kebe toxo fi sabilillah, ŋona here ɲana sanki di karama, an barajen nan kuti. Xaya ga na ken dabari, xaya barajen nan kuti, Allah wa kaman barajen jahannama. Parce que ko mas si ma xa barajen kille ɲa kuto abada. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ti, o wa hadamaren mun piɲa ŋunten sahana qaddamu, o dan belle ga kallangara gollu benu ɲani wara du kane, i sahanten ŋa no. An kara halle an ga da batu benu toxon palle. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa kullu shay, ho, ho, ho. O da su tanga, hasu al ihsa na jaten tanga. Sikko wano, karago wano, ɲeri wano, ke ka hay, ke ka hay, ke ka hay. Na la su taxu me i na ɲa global. Total ni mani me ga. Allah subhanahu wa ta'ala do ke tanga de quoi. Ho ho dambe ga de ahsaynahu, o da su jaten tanga na kafuma me honta sankini. Fi imamin mubini. Awa gappe di, awa bataxe di, a sahante, ken ta sankini Allah bange koy. Hadamaren mu ɲa de su nan trompene. Ho wano, an da ɲa, i na ga ndo kiman pay, i nta ɲini no. Hari golli, golli ɲanka, an na ɲa, an da lernu yogo golli, i ne mungu i mi saha. An da ho yogo ɲa, an ni mena mungu an ma saha. Xa Allah bange ken ta no, a su sahante ɲani. A su sahante ɲani, a su jatente ɲani, trompe yen ta di nan to trompe, kada saga ide, nke xalle, est-ce que ken ta ho wujune. I ga da kamo segi a bagandi. I na sage jate ŋa we, na ta da tongu ɲa ko trompe a ta hanan. Ken ta Allah bange, ken ta no. Wa kulla shay'in ahsayna. Ahsayna kulla shay. Ho ho dambe a ɲa ga da ɲa golle do sefe. A ho sirenda ho bure. O da su jaten tanga na su kawma me. A su santen ni Allah bange an ta sankini. Naam. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi ɲimmen da tali katan coro ku dangani de, debe dun konu, wori kun ta hunde na debe ay. Gelli ga do i kun debe me an ta dunadi. I kun ga duma ga sembe gume do, banna ku do titiri gumu. Debe yogo xibare misalen kati dangani, i ga bara lampinga, o ga de halaki moxon be. I na haxile kita, tan nan katundinde an coro ku da, ashab al qarya. Debe dun konu. إذ جاءها المرسلون. Biranbe farun ga ri ken debe. Honga be nati tafsir num poga be sahana tanda intakiya. Xa jagandano li ti nta bana. Ken bire Allah ra xiri debe wa xille debe. Kan debe ni? Yo, Allah ra ko kun. Debe misalen katida. Ken debe dun konu. Faru sikkiyan batundi do me. Na le katiya. Ŋa ti ken ni xannu kota ko hoxore. واثنين. Biranbe o da faru hilli xey katiya. فكذبوهما. I da kun para hano hilli da su garandi. فعززنا بثالث. O ri na faru ku sembendi ti fara sikkandiya. Fara hanari, hillandilli, sikkandilli. Ken ni xannu kota ko ken pey de. A koyni Makkankon ŋa, Annabi alayhi salatu wassalam, a ga ɲa wo ɲa an ken di bane a hayme. An ken bane a ni xey fare tana ka hunden tanga. Ti debi xannun xoto yogonu demu dangini ɲiɲe ke a xen kamma. Fara hanari i da garandi, i ke Alla ma xortida. I da fara hillandin ka hay. Hari sa i di xannun xota ko i ke Alla ma xortida. I da fara sikkandin ka hay. Ku xoyi sembe ɲa n cigi Alla kani ya ba. A konti ya ba ga da fare ɲa hillo sikko ayi. A na mulla ni raga Alla hinnanten ŋi komo ŋa. A me ya di an da hillan cikke. I na tuubi, i na tonŋun laga. فقالوا إنا إليكم مرسلون. I ti dangani o kuni xeyinta hono ay katta xay. Faru ku da ke a koni da. Fare ndo annabi ɲimme, i nta jammu do toxoro no du i ga hiti kebe. I to kuni xey hono ay ta Alla do xeyya, o na li risala n kiɲanda xay. Na Alla fara na on kiɲanda xay. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. I xandon xota xo i da ke a jaabi, i ti xa ko maɲa ho i ganto o me fataga ke. Bashariya du ɲana xay. Xa kunni adamarenmu. O xa yimmenu ni adamarenmu. Mani xa différence no da xa na xa, xa kunga ha sono kuyi. A ga ɲana fare o do Alla na xa. وما أنزل الرحمن من شيء. A kandu xota xumpo mo. An ga to ke ke ni gare ɲa. I ti Alla ma hari bane yan xanne. Allahu akbar. Awa kahirin po gabe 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 an da ke ko. Hari kelenki kahiri ɲa ko gabe na ke a kamma. Kahirinu ɲogonu ni kahira xosu, i da saxunte ŋa yi, i ni annabi ɲin danginto ku konni annabi ɲimmu ɲa. Fara samanto kuni faru ɲa. Kitabi samanto ni kitabu ɲa. I do fare be ga deba ŋa sasa i ti la ke ɲa ŋarana. Fare he. Ki Alla ma kitabe kinai. Kananti Alla ma hoho yan xanne. An ga to ke ho buburo. I ti Alla ma hari bane yan xanne. Ho ga ti Alla da yan xanne. Ho ga ti Alla di xey, i kumpa ga da su garandi Alla ma sere xey, a ma kitabe yan xandi, a ma sharia yan xandi. In antum, xa kun ma ɲa ho, i ga ho be jaabi ni faru ku sikiya. Ganta xa ga garana, takzibuna, xa na i nan gara. Awa garen kutunu, soro ŋa na saxa xa gare ke, a na ɲa hedde ŋa. Xa kun na ɲa hedde ke, manken da kanan ke ŋa. قالوا ربنا. Faru ku sikki su ti o kama. ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. I ta ndo kama ŋari de. O kaman ke ŋa tu de. Ya'lam. O kaman ŋa tu nanto kuni faru ɲa i katta xay. Awreni mani وكفى بالله شهيدا. Alla sedenten ga tongu men dangani bane saxan tongu key. An na malay maxa wara. A xullen ŋa nda na tongu ɲa kamma. Alla sedenten nanda. Kuti yere Alla watu nanti wo o xeyinte ɲana katta xay de. Alla watu nanti imme ando xey katta xay. O hiti garanto ma gare ko. Na. وما علينا إلا البلاغ المبين. Aywa, honto kamma ganta kiɲandindi bangante. Na walla xallen ko na kiɲandi. Tuwanun kusa kore kay lenki. Tuwanun koray, jamangumun kontay, debugumun koray, kagumun koray. A ɲana kammo. Wori wajibi ne sere bana ne su kamma. Amare honu ku an na tongon koni da. An da ɲa kunda lemun na. Alla xalle ke tongon koni da. Alla xalle ke tongun koni da, an ni mara tayi, an na diri sey mbaranga, i na ŋoyi debendi, na ɲa jikun damben cuyi. O ku ga gume, ke moxon xote ɲani de, sellu ke ta, a xa kun tamana tayi. I na hoko kenga he. Gada Alla xalle ke kam. Kundan na ɲa kenga, an debendi, a ɲa hidi de gume. Koto kubeno Alla gadi xaliha nga debe ke man taxundi de. Alla yanda an taxundi de gumaxu. Alla tonŋun ko, a dinan tonŋun ko, an na, an ga bito illi sikki be ɲaana yi. An ka ke, an mare hono ku. Allah subhanahu wa ta'ala na kiyamu. Alla farannaxu. Sere su an ga noxun be kota be, a ɲa ni ra'i, a ɲa ni mas'ul, a ɲa ni kun ŋa nabi ɲimmen di faren ŋa de. Alla na ɲa tirindi yawmal qiyam, surtout ko annabi matonu. Annabi ɲimme ke be Alla ga da aaya ɲa n xanda kamma, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Yalla an ga do annabi, ci su ga do annabi an golle ɲa. Na Alla xalle ke kiɲandi, na bangandi, na fatanpanci, ho ho ga n kitta ken di, an na wutu. An ga kumene duna ho ho i do ken batte, an na yanpadi. I ti o ku xo ni Alla an do xey katta xey. Honto kamma, ganta na ko na kiɲandi, na bangandi, na maxa bite toxadi. Ken xoni a no kamma haqqen ŋa. Amma na raxa sondomundi la, ken na Alla maxa. Xa kiɲandinde ke honto kabana ken ŋa de. قالوا، نعم، إنا تطيرنا بكم. I ti o no ni mbura ko ta xayi. إنا تطيرنا. I ti faru ku da o no ni mbura ko ta xayi. Na. لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. Axa gama hate. An ga ti i do ke baga bagandi a da bada. Ke ngiri gelli halle ya koy. An gama hate key, an gama hate key. Ken da joppa gelli ya da ta hana, hana, hana be ga bugu Adama renmun di alayhi salatu wassalam. Alla ga da règlement beri ti yaxun xibaaren di. A da ke ya koy, a ke da de. He, an gama hate لأقتلنك. An gama yaxare ke wari maxa nan kiri. Awa kahiri cu gollen ni ke. I nan baga bagana. Killi buru ɲaŋanan cu gollen ni ke tongumen da. I na ke ay baga bagande arna annabi ni mundo farunga. E wa hare lenki ke jaxase di an katu danga. An gama hate key, an gama ke wara, an gama kufidu sanca, an gama ke, o dan kumanu sombote ndengara. I ti mani, إنا تطيرنا, i to no ni mbura ko ta xayi. Ke an koni annabi ɲimmunda. Alla hay debe ɲa kono faru sikki ga tembe do mey, katta xandun xoto xoro be. I ti ku ŋa ɲi munonun kunu, kamelleniya. Xeeri be ga ɲi debu ku noxondi, i ɲi munonu kuwa kunu, hinu benu i ga di ɲa xose ŋa serenti ɲana. Xa kumparu walli nanti ke cu kabante ɲani, awa hilla kappe ɲani, bidiyanu ɲani, sasa noni mbura xumpa xa do kita. Kammen taxa rini, ken taxa ɲana, ken taxa ɲana, wori jinna no ŋuru, xe faru ngari bane seytanu ndaga. Tawhidi nga joppe bane seytanu ndagana. Seytanu ɲaga ɲi dagana hinu benu wutu, wandi xallu benu wutu, na likina xay kun xa dagana de. Intaxa golli na xada de. Awa i ti none ɲani, none ɲani. Annabi ɲimmun none ɲani, xe faru sikki timmante. I ti xa o xa da none ɲa kita taxay. Ke an ko annabi da sallallahu alaihi wasallam Makka. O fare, a do annabi ɲimme, Qur'ana ga yanqa kebe maxa. Ke an ko na xa yimme da nan ta noni mburaxu, ntu inte ɲani, ke ɲa xa xeniya. Ke an ko nan xa da hari kelengi. I ku, i ma hinun cu bonondi ba. Awa, ko, kamme ngana koro, problème gana ɲa. Awa, i na ti komi o ku, i gana i ga maxa hinun bonondi sasa. Xa xati kuncuni bidiya ɲa, xati kuncuni mushrika ku ɲa. Ke ɲa halle moxo yogo hayno sasa, ke gana ken dabari. An do ke moxo giri minna, an xara moxo banŋe. An xara moxo xa da kita ko i xara moxo. Xara moxo xoron tukka, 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 me a su telle tukke seytane. Na. Xa i na ti awa gelli kuncu ga ware, ke ɲa halle ga, nke ga da wala hoyi maxa sasa ngana sa wala nga. Ngana wara kamundi anta kawana. An da mani kahirin golle sa geyi. A ga kamme litini. Hoyi maxa sasa o do lere noxondi kamme ŋarini. Ke xibare kundu wa ga na ɲi boxo ga he sasa wori xati kunni kahirin killu ɲa. Ke ɲa hallen ke na moxo yogo dabari sasa a na ɲa. O hajun tay. An do tawhidin do Alla faren cu na ɲa gari no xusu. Ku kahiri samanto ga digamu benu kona annabi ɲimmun do dina gumunda. Hari lenki yan konnanda, hari xumbane maduna gangiri yan konno tongunte suda. Sere su ga toxo faru ku xalle ɲa kamma. I ga ni digamu benu, laxanjunu benu tuppaniya. An xa do ku benu ga di sasa i na ku laxanjunu a tuppana. Eywa, i ti faru ko dangane o da nonen kita taxay. Xeeri be ga ɲi kita no de bundi. Na. To da wara o ta mani. Adamani mankandi yere. Groupe, groupe. Parce que xa ga ma groupe, groupe ɲa dabari, sinen cara, sinen ta sirono. Ku toro ngana xiri, an ga ma de, i be ga ma de ma, an ga na do no de bendi manga wu. Sinan jonge nan taxu na hadaman na meɲi. Awa, iri ke annabi ɲime fulani a sineni. I da ken jonjon ku torondo to ti ke su bononte no da wara. Awa, ke ɲa halle sinan jonge ɲan xaranŋe. I na ti iri gi sadaxan ni ke ay. Xana sadaxanun bagandi. I na tuhullun bagandi. Donc, xa kisi sinen ŋa. Mani gare ni ke. Ke giri minna. A Qur'ana di ba. A hadise di ba. Kundiri sahanto i giri minna. I muru. An ŋo i ɲa murunu kitabu manga sanunde an na muru. Gellangi wala. An ga nta modinun xatun killundi gundon killun ŋa la moxo be an ti xa walla kundo. Kunni hinu ay ga rage, rage, rage me xaranmoxo sankunto ŋa di rondi silamaxun noxondi. Gelli sine ŋa ma joppe a kota hana ɲagani lenki. Sinan jonŋe na xare, na sine ke moxon cu ko, a ga ɲaana kamme garini, kamme gattarini, hanken ga gabono, a ga ɲaana jangiro ɲayi, balawunu ɲagani, xa sahare ŋayi. Yigo su ga da an na ke dabari, yaxare su ga da an na ke gobbinda be dabari, an na ke yigandin paso soro. Awa, i ko ɲemenu na fino xurtu xarta, xada na sanki, xada sine garanti ya de. Ti ku ga ware debun bono. Debun cirowa, alhamdulillah. لئن لم تنتهوا Debun cirowa. لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. I da ke ya ko annabi ɲimmu kuda de i soro siki ti xa ga ma hate ke. Ke tawhidi nanti Allah bane nan to kudan ko killu baɲa. Xa ga ma hatay. لنرجمنكم. Mu ga da xa bunu. Rajim bununde. Nangulla. Ken ɲa n ci ke a ga taxu dingiranu mane me yi, Qur'ana da dingiran gabe. Wa ulama anu ku wa tafsir ni, xor madama xote ke ga ni bununde. لنرجمنكم, rajmu ɲimmeni mani, nan gulla nan bunu. Ken bire gullan xa ni hillo ay. Nan gulla ti gulla ke be o su ga tu na giden do koccen do dorin xurxuten ŋutu na gulla, nan gulla na kutandi. Ramu yuli jimari ni ke. Ma walla nan bunu ti laqqen ŋa. Wari annabillahi, لولا رهطك. Annabillahi Salihani, لرجمناك. Wari no ŋa an ga na ga tafsir ŋa no ulama no yogono ti tiya an qabila ke be. An qabila ke ga he, لولا رهطك لرجمناك. Ga hi mo ɲa mbunnu ti gide ŋa nan gulla manga kara. Hillandi no kuti ayi, o ɲa an kana. Wari a qabila ke, i ga ti لولا رهطك, i nta do a qabila sere be du ga togondi da batte. Wari qabila humbe du ga togondi da batte. I do kuncu kahina annabi ɲimme ɲa, i xonno ɲani kuɲi. Xa an qabila ke soro be du ga ma togondi kundo kahir no ko ana kara. Woro ga na an qabila mbonondi sasa. Soro be du go kahino wa xo di bonondi. Rajmu ni hille. Nan ka na laqqen cagon konando, o nan bonondi nan sabate. Xo ga na ro ke ga, o do sere be du ga parti, an fami joro, an papa nu, an papa tugu nan wodi. Ira لرجمناك, a xa ga ma hate ke. O na xa sigindi na xa gulla maxa gan kara, ke ŋa ni rajmu yaxinte ŋuna jeni, an gan xawa kalla boxo kebe. Mo na xa ka no raqqen sogon kono xana. Xa ga ma hate ke. Yayi gongoni pati Allah xalle ɲayi de. وليمسنكم منا عذاب أليم. Mo na xa meme, وليمسنكم, ma ga da xa meme. يمسن فعل مضارع. A taganten na mani ho kamma yere على الفتح لاتصاله بنون التوكيد. يمسن، وليمسنكم. Massa ke ga ɲa mudari'u ŋa, a ga yille na fataha ŋutu parce que nunu tawkidi saxili ngari tokkay. Ma ga da xa meme. Mani wona xa meme ne nangiro ku yani de. Anta gele do kutara de. Wona golle saxa yangan xata bure, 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 bure. Saba dina gumu ngan xawa hobe kono golle buru ɲangano ndo Allah kutano ndo filla kapano ndo munafiqino ndo alhudiya ndo nasara ndo bidiya gumunda. Dina gumu ɲan xawa sehene tike. Xa ga na sere be wari a ga Allah kute ɲana. Xana jijindai nan fufundai. Annabi da kiya ko, من رأى منكم منكرا فليغيره. An ga ra sere ŋari batran pe ɲana junubun ta hi gare. An mare kitenga kamma na fufundai, na baxa baxa, na kanundi. Ŋana ŋari keme ɲana lenki dangi, lamma ke golle wara, amma ke diga mera xesa gondi, amma anta mbugu kedi. A dina gumu ɲan xawa, a do marandano, nan xawa na ke ko Allah kutano ndo kafir do ndo hilla kapano ndo garantonda, ina wara. Dina gumu ɲa golle ni ke. Xa i ku ɲa haga da ke ɲa dina gumu ŋa. لئن لم تنتهوا. A ga gama hate xa kumparu xa ma ke diga mera xesa gondi. Ti Allah banen bati. To gana karo wa gelle. O na xa gidi dungara. Yangan xata na xa kita. Na ŋiroyi. Ke ɲangan xata burendi de. A diginte. أليم. I wa garana. قالوا طائركم معكم. I ti xa nonen bura, on ka hine xa yimme no ay. Tora su gari, a da xa kita ti xa yimme no ay. طائركم, nonen bura xu be ga da xa kita, xa ga ɲi xeeri be ga ɲa xa maxa ga manke. Bala wunu benu ga ma demu xa kitana i ga sagirini. A gira xa yimme de xa Allah kuten do xa jikku bura guma xu xa ga bara Allah binga. Ke ɲani. أئن ذكرتم. أئن ذكرتم. Xoyi nda xa kawandi. Ŋa tu kaba ko ho xore ne ke annabi ɲimu ko kaba kiya de. Xoyi nda xa kawandi. Sere be ga da an kawandi a nan ti kanallay. Sere be ga da an kawandi a ti Allah batu. Sere be ga da an kawandi a nan tan nan ke maɲa de keni muno bateɲe. Sere be ga ta an da an dan ke golle do ke diga be ni kafirin golle ɲa. Sere be ga ta an da ŋa ni an dan ke ni bidiya ɲa wara baraje ndandani. An ti ni ke ɲa dangane, an baxa, kanna ke ɲa baxa baxana. A ga ti ni xa na ku ɲa baxa baxa, i ga ma hate ke, xa na ku ɲa kabana. Na kawandi nda non kaba. بل أنتم قوم مسرفون. Ay xa ko, xemperan dangano ɲana xayi. أنتم, xa ko, soro ana xayi مسرفون, مسرف, xemperan dangana, sere be ga hincu bonondini. الإسراف ken ni bonondinde ɲa. Sere be ga bonondindi naxa handi. Ho ho an go dangindini haqqen, an da bonondi. I ti xa ku, xa ku ni bonondindano ɲa de, xemperan dangano ɲana xayi de. Na. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. A ti sere ri nangiri debe ke noxu latenga, a ga terne. Allah da ko kundu a sere. Hadise annabi ma toxo ko. Xa tarixu nun do sharhu no, ku ɲana toxo leti nati Habibun Najjar. I ga hobe kona qisandi, I ta ken xa yogonun ti 40 sine jangiro ga yi, a ga jarana. Batte ke, a wa jarana, a ke faru kurinte debe ya, ke ɲa hila dingem. A di ga gemu i da ga rame kuɲita, annabi ɲamu nu golle ni dinan piɲa. Awa dina gume su golle nan xawa ɲana ke ɲa. I da ga rame kuɲita, i da da'awa katallay. I da dinan pimballay. A ti hamira dayibe gi ke yi. Ken ni ke jangiri hulane wi, ke do jangiru ana me sasa 40 sini ga jarana. Ama jare. I ti an tongondi na Alla ɲagana. An ken tini an na jara, Alla nta sere jarande. An tini na Alla ɲagana. Gelle hari jarandi, an go yitti bane tu a ga yi watte be jarana. Kiliya be ndari, i gella ɲitte ke dan kille ke bure ga he jarande ɲani baraje ŋanda di. Haranganan tugadin ko i gan tugana baraje ŋanda di. Gella daga tengani. Kamma ka tengan jarana de. Sere be ndari ga kiliyan xalisindo wati tirinna maxa ŋuture. A kaman tirindi hana silami ɲani. Surtout a su watu ken kille moyinte ŋa maxa. Gella ɲimme ga tu Alla kute sababu do setan piye. Ay be ndari ti yobo kille ke i maxa. Ay tengi maxa, alhamdulillah. I tiyani Alla ga da tuwaxun kini ŋa, n ga ra ro ho, ho, i xawni, Alla di do sahaba gemundi. Kinta kinni kahiriya de, silame ɲana ŋa. Na, a ga na ti silami ke heti ke, awa nke tenta kinni kahiri. A ga ni toron xoto tubi, an ma tubi, nke tenta rona. Dina gumu ngolle ɲi ke, qissatul ghulami ndangi xa maxa. I da dina mballa i ya di watte ɲa balli, ta tubi ni i na Alla ɲaga. Kun Alla nta jarande, an tubi i na Alla ɲaga da Alla na jara. A tubi i da Alla ɲaga a watte nca. A ken tongondi xaranta kono, a ri debendi a ranta kono de. Yo. Faruku do dawa nga me, i do debugume, debugumun do tunka ɲugun do, deben jamanga kiɲen ma place ya keta. I haga di baga baga, a ga wa ken biranda nga no do yadan tontu. I ga na ti wa kebe ɲana nga, Alla nan kisini a i na ɲana nga de. Ken mumina xun pukuntena, wa ko mumina ali Fir'aun. I ga ri keta nanti, n telenŋo Musa i place ɲogo yara ga nta xa muɲina ga bugu sellanga. Ke sere xa, a da mugu nanti Faruku soro wa debendi wa ke dinan pi koyini. I do tunka ɲugun kiɲe ke niveau yi. A ta njelli. قال يا قوم. A ti ya yin coro. اتبعوا المرسلين. A ti xa bati do Farunŋa, xa bati do Farunŋa. Wori digame ɲana koyini nanti sere na ke partiya. Amma re gella ga ti, ittabi'ul mursalina, xa da wara do Faruku xallenŋa de. Donc, jamancu haga da hama, a ken ga ti Faru. Donc, a togondi tiya. اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Enti ke ani sahaba yogori a ga ri tubi. Ari nte Umaru ga da wara, Umaru ke ɲange ɲani. Kahirin na liti hajunga farenga. Ay, ke nta Umaru ko ma confiance ke ŋa de. I na soro ɲa walla da batte. A ga ri, a ga sigi, a ti, "Ayna Rasulullah?" Ken na ɲi gelli ga ra fayna Umaru da parande ɲa, na soron parande. Ke battarancire hayri de xara, soron nan daga day de, hayri ni fare ɲa bang. Soron ŋa da, soron ŋa a korosi ni soro. A ga kiɲe a ti, "Ayna Rasulullah?" Gella ga ti, "Ayna Rasulullah?" A su kileta. A ga ti, "Alla fare na menna." Parce que silamaxu nga nta xa sondomen ŋa tini, "Ayna Muhammad?" Na. Gella ga ti faren na minna ta ɲame. A su kile ta. Wala an ga ti faren tan ni an caxa faran na xunga. Ke i go gari a ti, xa tokki do farunga de. Aha, xa tokki do farunga. Ken da koya ken to. من لا يسألكم أجرا. Xa tokki do serey, humbe ga nta xa tirindini tugade, iriya i wa dawanga, i wa xa xilli wurondo kiye. I wi gollenŋa, i ma tugade tirenda xay. Xa daga do kumbatte de kunni tongu muɲa de. I kun xa kandanto ɲana ga ti wa hum muhtaduna. I kunni kandanto ɲa i wi tanan kandana. Yani, seren ga n xilli katta golley, nan ta sirenni, na jakki, na ɲonto kattay. Ay menta ɲana, an nan xawa sikkana ke ɲa di. A sere be ga ti nan dangani, salli, on calli, on cumu, on tawhidi ti Alla, on Alla ɲa bane, i me wa i na dina ke gollen dabari. I ga xa xilli katta kebe i me wa kamma. Xa ya ŋa i me na kamma, i na dabari ni a peteti harangana kahiya ŋa kontone kun xalle geme. Ŋa do, wajinda na garanto benu do, kabani sere benu gar wajinde ina wajinde awa, kama wadi kam ku benu ko daga kunya tariga. Na Alla le ɲa ko na xa dangani. Xa ga na ku i menu wa hay. Hadamare me ke ni na xa sinte ay da. An garna. Ken ma koni. Alla ma ken ki Qur'ana ni. Faren ma ken ko sallallahu alaihi wasallam. Ken peti dina ke digame. Nanti soronda i maxa ken pay. An ken xani wajini. An ɲa na xutuban xarani kamma. Xi maxa an ken pay de. I nan diga muku a terenka. An ga kebe kono, ke ɲa ni tonŋu. Alla xallen ni ke yi, faren xallen ni ke yi. An ke ɲimme nta kamma, an ke ni dina bonondana ɲa. N ke ndo katunde ɲa n xaba. Alla da aye liti ke ɲa yi, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Hakkile ŋa ŋa ga sehebe kono. Eywa, gabe ɲa n tigitini ke, manna lembure ɲa ga na wajinde na ndo da wana de gelli ngaro, wa sere da ngani tegedi. Awa Alla mpi ɲene, anna ya mpi ma. Ha? Munafiqi. Allo no sere nda tegedi ya. Sere be ga na Alla ti, sere be ga na ke ɲa kafiri ɲa na ŋa, kafiri be ga ta wono a ɲa ni. An ga here, aye na da ɲa, Alla na da ɲa, wo be ga kono na da ɲa. A ga ti munafiqi, a ɲa ni. A ga ti jena na, an ke be ga ni jena na, a ɲa ni, mani siki sina ken. Mani yamba murena ken. Awa haki hada nifaq. Munafiqa ku ɲa hay. Gorinde sunta jikku be Alla ga na ko. An ga na re ya ko an na fatan panci sere be ga ta wona kama ɲa ga na ga linga dan kare koy. Ha. Yambay muren ta ken di, iskisi nta di, gorinde nta di, hugundinde nta di. Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲimmu. Habibun Najjar, koy ga ra toxon ko ke ɲa yi. Alla ti sere giri ma deben no gulate ŋa ni tampaga. A ti mare mundangani, xa tokki do farunŋa de, xa tokki do sere yi ga nta xa tirindini muso i nta tuga de tirindina xay. I kunde, wa hum, i ku, i me ali hala, muhtaduna, kandanto ɲa ni. I menu na kille ke kamma. I wa i na kille sere be ga tinanda yigo, on daga misidin jalle ɲa sere ni de. Tampile do baraju ɲera, na ko, na ko, na ko. Xa daga salli miside ɲa ni de, lemunu, xa daga miside ɲa ni de, xa daga salli ni, xa daga salli miside. A ke ɲi menta telle miside. Ke na mullana miside nkara mana sigindini. Xa salli ya de, salle ɲa sirenni. A ke ɲi menta sallini. A, xa dan ke golle ke silama xunke, arna xa de ma de. Xa hay, a ke ɲi menta rono. La. I menu kandanto ɲini wa hum, i kungali halanga i menu gani soromu be nui, muhtaduna, i kandanto na kille ɲa kamma, i ga xa xilli katta kille kebe. Kembiri xa da wara di batte, xa na di batte ɲayi. Na. وما لي لا أعبد الذي فطرني. A, i ti kembire, an ken dan ku diga moxo no, donc an ken tongondi. An ken ka huntanni yayi dinandi. A ti mani xana ken ka bana. A, o ku galle munafaxu nta dinandi koy. Sere ɲogo hay, hari sasa, an na ɲi tawhidi kere sunna linga da. A na wutu da xa batte. Xa wo da an ga na lampen xa wutu karama ngari nanga. A, haranga ma usaji ɲira mukurondi. Irame hede. An da lampin ke ŋutu a ran condo mendi ta ŋari na ŋa. Ŋari na wari an ballo hoya karama. I go kita an kana tawhidi gumu gwadi. An ka o da an korosi mene, an na sunna guma. Ike, a na kusa korosi kay. Lambure. An ta si kay. Daira na kusa hoki da gani kudo kana sagiya nan titi. A ti mani na ken kabana. وما لي لا أعبد الذي. Manni nda ŋani, mani xa ɲani nda mani nin kabana. Nga nta tunkan batta na bane batu. Na maxa ho tana batu. Kan tunka. فطرني. Tunka be ga ni ntaga, Allah ya ni ntaga, Allah be ga ni ntaga. Sage in xa ɲana katta ya yusu kalla nan daga ya jondi. Mani nin kabana nga nta ken batta. A faru ngari nga nta tongondi ni tiya na wara di batte. A ti xa da ke ɲa simma, ke ɲa ni ke. I togondi ya koy, i ke na di batte ɲa yi de, i ga da kebe koy saxay. أأتخذ من دونه آلهة. A ra kille ŋuɲi. A ti xoyi xa ni ɲamarene, أأتخذ. Xoyi na lagandi Allah tana ŋa bati xoyi. Na ho batu Allah ye. إن يردني الرحمن. Tawhidi nga golle be jani kama ŋa ma ɲa de. Pourtant ke bogu dina, ke bogu sasa na lo dina. A tube abadan. Xa tawhidi mina sondo mendi, a ti xoyi na ho tana batu Allah hi. إن يردني الرحمن بضر. Allah kebe ne manga taga honcu kamma. A ga na murunde ɲa ti nke ti toray. لا تغن عني شفاعتهم شيئا. I xanjonde lanta hari bane na hana bakinga. ولا ينقذون. I ra nta yi nin kisi, i ri nta kisi. A ti ga na ho batu Allah he. Allah ga na tora mundu tinga. Andin jangirandi, i ra ntin jahana. I ra ntin jahandini, andin kuma, i ra ntin kono. A ga na i ɲangan katana, i ra ntin kisini. إني إذا لفي ضلال مبين. A, ken biren ke wa sanko de, a bangante ŋa no koy. Jaga sankunta ku bangante ɲa hay. Sere be ga ho bata Allah ga he. Sankunto ɲogono wano i sankunte ŋa mukkendi, i sankunta ku ŋa mukkendi. Xay be ga dalla tanan ken batu ke, ken sankunta ku na xuraye ɲa yi. Mubin. Ŋa na ho batu Allah he. An ŋa ho bata ranta na haro na ŋa. A ranta tora kiɲa na ŋa. A, an ken nan cankunta koy. Ken bire yi ke xa na ɲa sankunta xo di. Xoyi xa moxo. A de hade wagantan digame. Wori kumpa ku jabata. I mi ti batta bane de. I hayi hasana ni defa. Nanti gare he ke ɲa ni tonŋu. Annabi ɲimmu ku xalle ɲa ni gare. A ti yige ga na ɲa ke ŋa, a na ɲi canku, ɲa sankuntaxu di, a ho bangante, bangante nanti sankinte ɲa ni. إني آمنت بربكم فاسمعون. Aywa, a ti gelli xa ga ma mugu, harisa xa ga ma tu nanti tonŋondi, ke ɲa Umaru bun Xattabi ya koyi. A ti n ke tonŋondi de, ta xa kama ŋa. إني آمنت بربكم. Xa kaman, wo ko su kama ŋa ni Alla ke be, n ke tonŋondi ta yi. N tonŋondi ta yi, a baane ya ni, lemme nta maxa, hillandi nta maxa, kapalle ma nta yi, yaqqe nta yi. فاسمعون. Xa di n terinka. A ti xa di n diga mun terinka de, xa di mugu de. Na. قيل ادخل الجنة. An ga tu ke a ra tamelliya de. Mu'mina wu no ke an xawa. A sako a battendi, na hatanpancen cu koni da. I ti diminna be ga ni ke, ke ga de, Faruku ko i mungu do kuga. I da Faruku won xibaare ŋa ra hana. Wari tunka ɲugundo kananko isu ramundi hondo hakkilalla ni baniya. Hibe ga na ri debendi jamandi, soro hananu be du ga ro. I na mulla na hobure ɲaxa kuɲa i jama ke kutten na kanu. I na a fe gafu, seren taxa ro. Firawuna da ke a ɲi kortondano ŋa. Ni kari jama ke ya ŋa sere tana maxa ro Musa dinan. Habibun Najjar, i ti da raga na saxundi. Ti jama ken tera di ta. A baane ya hebe, ke baane ya li, a baane ya li dinan di. I ti Faruku, wari da ta ho ɲaana Faruku. Na saxundi jama ken tera di. Harama ke an do ŋo do marita. Na nuxu do honum bagandi do lakken do halle. Ho fantanŋe. I tera di a nan do mo do mari na kari. Bari man daga wakkile jaman naxa kundu, na Faruku tonŋundi, na lampin tonŋundi. Hara a ɲi muxay, hakkila gumuntini ke ya, a ɲi muxay ta. Xa nan présenter kundu, ken ta ɲaana, sere tana rono, sere tana rono. Ki ga ra ken kari ki karamoxo bure be di berandi a su naxa devant tout le monde. Hara man nan domo, domo, domo di. An debendi, an ɲaxunda, lemunda, an xabila. Na kari a nuxu do honum buguti halle do kane. Na ke hetondi lehera. Allahu akbar. قيل ادخل الجنة. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ayo, n kinga bako ta da lo arjanna. I ta da ŋani lo arjanna, wari seedin pure, ho be ga ri riwaya sahanten ŋa ke ya ni. Nanti seedin pure, hinu karagi. Allah da ke ɲa seedin pure nda. Ken na seedin pure mbane a da. Anta annabi ɲimme da, anta gay fare da. Na. Fare alayhi salatu wassalam a ti, seedin pure ŋa na kara. An da tunu ti kara. Ay mega day duwalla, na duwalla minna, arjanna no. Ho ho ga ɲi shahidu, shahidin pure be ga kara, gajallaxe ŋa ni de, gajaŋen noxondi, komban noxondi. Komba wa dangini ke danke, deben cunan cita ŋa nan domo domo. Ho ga kara gajaŋen noxo ɲa di. An ga na tunu tan kara, an na du tunu, an cede na ɲonki ŋa arjanna. Bani. A ti ke annabi ga na fati, i ti ni a إن محمد قد مات. Annabi ɲime su ga kara, a do xey fare, i ti ni a ke annabi ɲime hulana kara. A ti me Allah to maxa ti seedin purun kara. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء. O nta tini seedin pure da kara, amma ri seedin pure, i ga na gajaŋe ŋa na ɲame, faren do sahabanu alayhi salatu wassalam, i ga na fiyendi, i ga na sere be wari a ga kara, i ti ni a استشهد فلان. An ti mukku ibada i ga tini kari hulana kara, abada. استشهد فلان. Kari hulana seedin pura. استشهد حمزة. A seedin pura, wara Allah ti maxa ti kara. Abada, i ma kara. A sikkandi nta yanqini. Fare a ti ke yimme ga na kara i ni yanqini ya. Allah fare ɲa na ho kono, ken ga toxo ho xedi, sallallahu alaihi wasallam. Fare nga fati ya ma koni ya devant tout le monde ga sikki. Ken da ɲi non pakka Umaru sanki magaron digandi. Bubakari gari a ga dangi nan daga ana i noxondi na iramen buga ya xo ŋa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan biha kamma ni ra kenta gai. A ti طبت حيا وميتا. An puren ceno, an biranten seno. Kalli bane anan kamma an da kara ɲame. Kallen ta kan ken kane. A gari xibaru ɲa da ku an cagai. A boga ille kati soro. Ay wala. A ti, من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Naam. Awa faren da ke ko gella ga ma kara. A ti ga na kara i ti ni a Muhammadu kara, a ma ti rasulu. A ga ga fati a déclaré kundu ɲa, إن محمدا قد مات. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Na Qur'ana ŋa nu letini taxay. Seedin pure o nta tina kara. Na, o tini استشهد. I da anta yanqini. Annabi i da yanqiya ti da kay faru yanqiya. I ke ga na fatini yanqine. I da yanqiya ne. Ti ga ra kija waxarin dan an ŋa Wori a fati Aisha kompe ɲa di. A ga fati noxu ke be, kompe ke ya di, i da waxari kompe ke ya di, xaburan coxe kompe ke ya di, a buli kompe ke ya di. I ga la same, o na ɲaana kammoxo, o da borana baxo furun kutu, i da tigon da suraga su gije melli taxo an sinxilli taxo an gije mendi. Xanne mugu i kompe ke di sere i su ho honta tu konda ko. Xa ba ga borare xa da di ramu ɲanki. A su da mugu i torondi. I su sere dome, i da di ramu ɲanki. Idan, a ti ke ga na kara i salliniya. Annabi ɲimen do xey farencu i sallina suya. Xa sallen ta ɲana seydin pure. Hinu karagi. Seydin pure o nta yanqini. O nta kasankana. O nta sallinay. O nta tini a kara. Naxato. Karagandin ni an da tunu ti kara a da a sedene du arjanna. Awo kallen xitu ŋa na raga. Wori kallen ŋa na raga no xanga xiti. Yalla ga na ɲa militi nda danto kubenu yonki mbakke ntoxe. A ga na i matene du i sedene du a wa arjanna. Ku karagi kuna seydin purenda. Seydin puru ɲimmanke, ɲimmanko xoro, xoro be yi kono. Awa gella i ke yigo. Na. Yasini yigo. Hara ga na ɲi ga na toxon cabatindi nanti Habibun Najari, ken toxo ga mari Qur'ana di, a mari hadise. Allah subhanahu wa ta'ala, a ta ga karawo ta dangani lo arjanna, a yonkin bogu tawti lo arjanna. Ila dukhulul janna. Yonkin bagari tawti yonkin da lo arjanna. قال يا ليت قومي Allahu akbar. يعلمون بما غفر لي. I ti sere ma i soron pasana ke yigo baga koy. A ga kara, a ga da duniya re janna, a yille la samene nan nate. I ke haga da ke golli bucce nan tubi ke wuccinne. I di kari ke karamoxo. Haga da arjanna lingoye be kita. A ga yille natene. I soro ku ganda tu i haga i noxu be i ga nema do xeeri be di. I ga ra ti a kita ti kebe. I ga na ken tunu sa i ga na wutu. بما غفر لي ربي. A ti, ya layta, n na tanga, n coro ku ga n tuyini bima, ti hobe sababu ŋa غفر لي ربي. N kama n ga da xafarinda, n kama ndi ŋuyi muma ɲa Alla kuten do sankenta wondo kahira ku ɲa di. Xa Alla haxari na ɲampi maxa ti wuccinne tubu, wuccinne golle. وجعلني من المكرمين. A ga di ɲa gelli doronto ŋa komo benu go dorone ti arjanna doronta xunda xeeri ŋa. N coro ku ga na ken tunu sasa, ga hingi ga na ɲa i ga na tubin palle. Ke da na ta ho xore ɲa i soron dangani. وما أنزلنا على قومه من بعده. Allah subhanahu wa ta'ala ti ke yigo kundo, o ma yanxande ɲa soron kamma, wari haga da Alla komo xore ɲa kari, karamoxo bure. A to ori a ga ligi ke Alla da i na kure liti. I na debe ke momo, xo ma kure yanxandi de, وما أنزلنا, o ma yanxande de على قومه, a soron kamma men jonden gelli kure. من بعده من جند. من بعده, a kallen palle men jondi gelli kure. من السماء. Ken go giri do kammun ŋa. وما كنا منزلين. Aye, o ma ɲa yanxandi da na Alla de, a ma jare na kure girindi Makka bondi dalli do ku debe dun kono halaki ti da, ke ɲa Alla komo siren ŋa. A ma kure ri me baga. I nta kure tini. إن كانت إلا صيحة واحدة. A ma ɲa wo i ga nta sonko bane sembe ŋa Alla di de. Malakiya nalli nan kulo. A ga na lahi nan ken bane a halaki, na xa kunde be ke bane a halaki. Malakiya ŋonari nan kulo xa debe ke haqqe be ga n xawa halakini, ken bane a na muku. O ga de a ŋo muku, a ŋo kalla. Jamane be haqqe ŋa ni, a ga mulla kulo xanne ke, malakiya ŋa na xaru, a xaru ke ga n xawa na duna su wa kara. Sogonu bane duna su wa karene, a yonkinten cu wa kalla, a batiman do a yitte su wa xenne na kara. Malakiya xaru ta bane. Yo xa Alla ga na xari ke na siran pakke be kari, xa ku ɲa na muku. Kutun ta muku. Allah subhanahu wa ta'ala malakiya ɲa ri te nan le xaru debe ŋa. فإذا هم خامدون. An daga ɲi huru, i ti xamde. Xamde asilin ni mani, imben xorel, imben gay. An ga na wutu na ro jinde a ga kara. Soninko nti siɲan binne. O nta xa tini imben xore. O tini siɲan binne, i ti hadamaren men ni ke. Hadamaren men ɲaŋe. A ɲaŋe ɲani yonki ŋa di. Hadamaren men na ɲaŋu da. A ɲaŋe ɲani na yonki toxo di. A ɲaŋoye ke a na telengondini hari Allah subhanahu wa ta'ala ya. Allah ga na ti hobe mbara. A ga xa kumbera kende xa ga kono i na ɲaŋoyin cu tenga xay. Xa ŋo karaba na ɲame, ga karaba na ɲa siɲan binne ŋa. خامدون, i furunga saqa, i ti xamd. Ken ni, Allah ga da hobe ɲa a diganko ŋa, na ɲa sugo diganko ŋa. A ga ti an ga na ri ya, an ŋo simani biranto ɲani, i ku ŋa i tusunto ŋi xurungun kabon kama, an ŋo ri sere ŋa tusinte. Ori, hanke ke ga dangini a diganko ŋa nan duguta, suma diganko malakiya ŋo xari, an ŋo ri sere ŋa ga xuruhunu, a tusinte, an na simana yonki ɲana di. Mais a tusinte ke haya karaba ne hede, a mutinte ɲani lew. An ko kata ita an da i xenne nan kiɲe ɲiɲe ŋa, ken da ɲa guruje lew. A gurujanta ɲamante ɲa. هذا هو الخمد. A kara yonki nta di ken baane he. La, a muti nta ɲamante ɲa hayi, xa ŋa na ra a muma ɲaani a ma kare, an ti na ko sere ɲaani birante ŋa di. Xa ŋa na kata i baane, a wa xenne ɲiɲe ŋa, nda i kiine ɲiɲe ŋa, ke da ɲa so sanke. A ta n daga debe ke ɲa seren cu fure, yonkinti di, ti malakiyan xaru ta baane. يا حسرة على العباد. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ya nimisiyen ca, wallahi nimisi hoxore. Sere be tawhidi ŋa ra ŋa ke duna di. Surtout Allah, annabi ɲimu faru sikki tembente do me yi. Na li katta xay debi baane, na xa xiri, hara hana, hara hilla, hara sikka. Mumini baane a ga kite. Xara ken xa kari kara moxo bure. Koni xiyama nimisi ŋa kuda sa. Tonŋu ŋa ri sere su ya ŋa bara tonŋu ke wutu nan kara. Xiyama an ke ŋa n kitten xiɲi de. Kota be يعض الظالم على يديه. Toɲangundana mushriku Allah kutana. A gi kitten kambunu ma kunke. Nimisu ndangani tonŋu liya duna di da wari. I ba ŋutu, i ga ma daga do annabi ɲimu bate, i ga ba daga do faru ma. Ku soro ba ni siye. Amari ku i gelli, antari ni a gelli fare suyi. Ganta i ga ɲaana tolinto ŋa tayi, na ken fare soyi, na bexu bexu, i na rakatu. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون. Yali ku ma ŋari ti hakkile ŋa i na ŋari na famu. Mani me jamandun konu ni, o ga di halaki. Jamandun ko, qarn, jamandun ko. Shekli. Mani me taxuran pakkeni duna di. Jamandun ko ni ga da wuccen bira ke duna di. I dan ken pakkati. I ga ma dunge Allah xalle ŋa, i ga di halaki. Yelle ga ganta a sotu. Kamane ndo ho gabe kona ga da de. قبلهم من القرون. Na, a ti yanga bo ga da halaki nda ɲa i kun kane, gelli jamandun ko danginto samanto ŋa. أنهم إليهم لا يرجعون. I kun ŋa i nta sagene katiya koy. I te أنهم إليهم لا يرجعون hinu hilli. Hanan ni kubenu ga halaki ga daga i nta xarini de. I nta xarini a ɲame. A ɲame. An ku kara a ɲame ya. An da wara an ga na joro, an ga daga tunga, an xallu benu ga yere. An xallu ɲani de. An ɲa kunna yere, an ɲa kuɲani, haranga sanko gantan xibare. An na burun, an na buruɲa. An kompo. An xalle ɲa gani ho, an xalle ɲani. Sere benu ga n palle wi gardini, hari sere be ga na an coxo ɲiɲe, watini kari a teni de. Xango kara bane, i ga ta kara bane, a ɲame i ni taxandini ya. An taxarini. Sere ga kara an taxarini. Surtout Allah ga da sere benu kara moxo ɲani halakiya. Kun taxa sagene katta dunay xadi bada. Na. Hillandinni. وأنهم, gellangana hillandi katta biranto kuy. إليهم لا يرجعون, i kun ta sagene bakka Allah kuten do kafira xundo hilla kappen do Allah xosenga. Na ku soro danginto hay, soro benu ga da ke golle me ɲaxa kane. Allah di halakiya, Allah di halaki moxon kona xada. Humbenu ga da ga Luti soron golle me ɲana. Luti soron ka halaki moxo be a kona xada. Humbenu ga ɲi hillan kahini. Hilla kapana samanto ga halaki moxo be. Humbenu ga Allah kuten paso su kamma. Sere samanto be ga ɲi xas kane ke golle ga da xa samay. Tordun xota xu dangani ga bara. Allah di halaki, a di halaki moxon kona xada. وقد تبين لهم، وقد تبين لكم, o da bangandi na fatan panci xada, ما فعلنا بهم. O ga da ho be ɲaŋi. Allah ti ga da ho be ɲa samanto ŋa. I ma toxo xada hukkedi da kona xada. Ken bire, xa ke su kamma i nta sagene. I nta hayindini kati kun xisa ke di yale halanga, i kun na ɲa sagano i bakka i nanti baba maxo xa kita. Ke a ga da kun kita i ti xawye ma dangi, sere be go an kane an ŋo da batte ŋa ware gumbandi. A ken cetu an xa ille wallani. A na ɲaana an ke ŋa woni. I sere ŋa an kane an ɲaxi ŋa yi. A ri ya ware gumbandi patam. A demere da setu. An ken kura gori di. An xari an ŋara di. Aywa, o xalle pay ke. Allah subhanahu wa ta'ala ti, kubenu daga dangi nan xaso, i kun taxa yillene katta dunay. Yala xa kun xa kori hayindini kattiya, halakiye be ga di kita, do golle be i xa na ken golle gori, i xalle ke me maxa ga kita. Naam. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. A bane su ga di ke i ni yere, a wure ni ma. Humbenu ga da ɲa manga, na ma ke ɲa xatandenga. Bane suntano, ganta su ga di hokka humantey, i ga hadarini ke Allah jomme na. وإن كل, a wure ni, bane suntano, ما كل واحد. Bane suntano ganta su ga rini ka humen kota, an go kahini jama ke, an go hadarini ke Allah jondi qiyama, sere nta toko halle, sere nta manke, nta ɲaana sere halle, ken ta no. Na. وآية لهم. Yogonu na ɲa tawkili ŋa, nanti mukhaffafa ke, nanta mana ɲani tawkili, bi mana وإن. Xa ga na ɲa ke ŋa, labudda an na kullu ke ɲa fataha ɲa. وإن كل. Wari nunu ke ga na ɲa Musaddada, ke ɲaana ke ta wa inna kulla. Yo, honta nu ŋari ti de ke. Wa inna kulla lama jami'u ladayna muhdarun. A su ni kahume hoyi, i ke Alla jondi, a su ga hadarini nan toxo qiyama n bira ŋa, an ta ɲaana sere halle. وآية لهم. Allahu Taala ti kaba ko ŋi dangani. الأرض الميتة. A wure ni lahum alamatun bayyina. Tagumanca bangante ŋi maxa i kitten kamma duna ke ɲanxotten di. I gan xawa nan toŋondi bil ba'th. Ti wulle ŋa i ma.